ndahezagiye amaboko yawe. I bless your hands. Ndahezagiye ubuzima bwawe. I bless your life. Ndahezagiye imibereho yawe. I bless your lives. Ino ndwi This week izo kubera indwi imfura y'izindi ndwi. it's gonna be a firstborn of your week. Ino ndwi This week uzohure n'ivyiza byose utigeze uhura mu zindi ndwi. for good things you did not encounter. Imana iguhuze n'abantu bazokubera inyungu. Abantu bagutakariza umwanya. People who chase away your time. Bagende kure yawe mu izina rya Yesu Kristo Let them be far away from you. Ino ndwi This week ibe indwi yo gutera intambwe nini mu izina rya Yesu Kristo become a week to make a step in Jesus. ndahezagiye ibiganza vyawe. I bless your hands. Ndahezagiye ibirenge vyawe. I bless your feet. Kuyobore. The Holy Spirit akwinjize ahashaka ko winjira. Ndasambuye ibyo warabikugwanya. I destroy those who stood against. Imana igendera imbere yawe. May God go in front of you. Abamarayika inyuma yawe. The angels behind you. Ahuca utumberezweyo n'Imana mu izina ryawe. Where you pass be directed by God. You are blessed morning. Ndaguhezagiye mu gitondo saa sita no ku mugoroba. Imana irambwiye ndavyumva mu Gifaransa. God tells me I hear you. Tous les opportunités ratées. Ama opportunité yose wa Imana iguhaye kandi akajyo ko guhura nayo mu izina rya Yesu. Niwakira ibikwitirirwa mu izina rya Yesu Kristo. Receive your concerning ndahezagiye umuryango wawe. Ndahezagiye abavukanyi bawe. Ndahezagiye abo muzohura nabo. Ndahezagiye abo muzohura nabo. abazokuronderera inabi ntibazokubona. Akira abagenzi beza mu izina rya Yesu. Akira abamarayika bakuzanira ibyo mu izina rya Yesu. Akira abaza kugufasha mu byo ukora kugira ngo ushobore gutera intambwe mu izina rya Yesu Kristo. Ndahezagiye inda yawe. Ndahezagiye ibyo uzofungura muri ino ndwi. Ndahezagiye ibyo uzonywa muri ino ndwi. Ijambo ry'Imana riravuga uzohezagira ububiko bwanyu. Ndahezagiye ububiko bwanyu mu izina rya Yesu. Urahezagiye mu izina rya Yesu. Imana iguhuze n'umuntu. Umuntu nga Jonathan yemera guheba ivyiwe kugira ngo ushikire ubwami mu izina rya Yesu Kristo. Ngo mu izina rya Yesu ibidasanzwe bizokoreka. Ngo aho ngiye vyanje birafasha umurongo. Ngo sinzopfa nzobaho kugira ngo namamaze ubukuru bw'Uhoraho. Uhoraho niwe mwungere wanje. Mfise ivyo nifuza vyose. Vuga ngo ngendera mu ntsinzi ndatsinda mu izina rya Yesu. Shira ibiganza hejuru. Imwe mu mbi ikurondera kugira ngo ugwe mu vyaha nizokwigera ikubona mu izina rya Yesu Kristo. Umuntu yarungiswe na Shetani kugira ngo agukure mu gakiza nazokwigera kubona mu izina rya Yesu Kristo. Ndakuye imwe mu y'amaksida mu nzira zawe. Ndakuye imwe mu y'amaksida mu nzira zawe. Ndakuye imwe mu y'amaksida mu nzira zawe. Ndakuye imwe mu y'amaksida mu muryango wawe. Urugendo rwose uzofata uzoshika mu izina rya Yesu. Ndavuze ngo uzokumva inkuru nziza mu muryango wawe. Inkuru nziza mu muryango wawe. Inkuru nziza mu muryango wawe. Uzoba impamvu y'umunezero mu ishengero. Uzoba impamvu y'umunezero mu muryango wawe. Ndavuze ngo icyo warondeye gusinyira igihe kirekire muri ino ndwi ugiye kugisinyira mu izina rya Yesu Kristo y'akazuba. Uwagusezeraniye iciza wese akananirwa kugishitsa kugeza kuwa gatatu. I say again kugeza kuwa gatatu. Ndavuze kandi kugeza kuwa gatatu. Imana izotuma icyo wasezeraniye ugicakira mu izina rya Yesu Kristo y'akazuba. Ndakugurura imiryango aho Shetani yakugariye. Ndavuze mu izina rya Yesu kubera ko ndi ku gicaniro. Amajambo mabi yose bakuvugiye ku bindi bicaniro ndafashe chiffon ndayahanaguye mu izina rya Yesu Kristo y'akazuba. Reka ibyiza bikwandikweko. Narivuze ibyiza bikwandikweko. Narivuze ibyiza bikwandikweko. Mu gishingo cyo gushinga inaye ko bagwaye ugakira. Imana irakuzibiye nurinde kugwara mu izina rya Yesu Kristo y'akazuba. Mu izina rya Yesu Kristo y'akazuba. Icyo Imana yabwiye Musa kubwira Aaron wahezagira ubwoko bwa Isirayeli ndagikoze kuri uno mwanya. Urahezagiwe amajana amaza. Urahezagiwe ugiye. Urahezagiwe ugarutse. Urahezagiwe uryamye. Urahezagiwe ubyutse. Buri munsi mu gitondo uzovyukana inkuru nziza vy'Imana yakubwiye mu ijoro. Buri munsi ku mugoroba uzoryamana inkuru nziza vy'Imana yagukoreye ku murango. Buri munsi mu gitondo
uzovyukana inkuru nziza y'Imana yakubwiye mw'ijoro. Buri munsi ku mugoroba uzoja kuryama uryamana inkuru nziza y'Imana yagukoreye ku murango.